Din. Kapan lo pulang? Kemarin. Bini lo gimana? Udahlah, kagak usah dibahas. Kalau kagak mau dibahas, berarti ada masalah. Ya ilah, kalau gue bilang jangan dibahas, ya kagak usah dibahas. Maafin gua, tapi dari awal gua udah. Aku sebenarnya lagi pusing. Ih, kamu pusing kenapa? Obet tuh kerjaannya masih nggak nentu, jenjang karirnya juga nggak jelas. Aku tuh pengennya dia serius kalau nyari kerja, yang tetap gitu. Kamu udah ngomong sama dia? Udah, tapi dianya malah salah paham sama aku. Dia bilang aku nggak bisa nerima dia apa adanya. Oh, gitu. Untung masih ada lo berdua. Kenapa? Barusan gua ketemu si Salim, anaknya Haji Sodik. Dia nanya sama gua, boleh apa kagak? Dia mau ngojek di sini. Terus lu ngomong apaan? Ya gua bilang, gua tanya lo berdua dulu, boleh apa kagaknya. Kalau gue gak setuju, Jack. Sekarang aja kita masih kekurangan penumpang. Kalau tambah satu tukang ojek lagi, dompet kita bakalan tipis, Jack. Lo, Tis? Kalau saya mah terserah aja, Jack. Jangan terserah dong. Pur, kata bapak saya juga, kalau kita bingung jawabnya, jawabannya terserah aja. Ali. Iya, masuk. Neng Ineke. Es dawet seger buger. Kok pada diem-dieman, cuy? Lagi marahan apa pada nggak punya duit? Daripada diem-dieman, mending minum es dawet, cuy. Buatin gue satu, John. Ah, kamu mah pasti ngerjain aku. Gue serius, Sujono. John aja. Ayo, Neng. Tis, ini kan jatah gue. Kamu kan mau minum es dawet dulu, Pur. Ayo, Neng. Berangkat. Cuaca gini enaknya makan martabak ya. Iya sih, tapi siang-siang gini mana ada yang buka. Paling juga sore. Kamu suka martabak? Suka. Aku kalau beli paling suka keju mete sama coklat kismis. Ya udah kita patungan beli aja yuk. Ayo. Ih, tapi nanti yang belinya siapa? Tenang, kan ada Mas Pur. Makanya bisa dilihat ke siapa dia sering minta tolong, cuy. Masa sih, John? Aku ngomong berdasarkan fakta, cuy. Based on true story. Artinya apaan tuh, John? Udahlah, nggak usah jelasin, cuy. Halo, Ineke. Martabak pecenongan. Rasa apa? Oh, iya. Oh, tenang. Ntar gue beliin. Pakai duit gue aja dulu. Iya. Dah, Ineke. John, lu bener John. Ineke minta tolong sama gue. Tuh kan bener, apa aku bilang cuy. Emang dia minta tolong apaan, Pur? Ineke pengen makan martabak pecenongan. Oh, martabak pecenongan. Dia bukanya jam 6, Pur. Tapi ngantrinya udah dari jam 5. Lu mendingan jam 4 sono biar dapat antrian. Masa pengen martabak aja antrinya sampai segitu? Kalau lo kagak percaya, lo tanya aja sama orang-orang. Ojek, Mbak. Iya, Kerawa Bebek 3 ya. Ayo. Pak. Bapak. Halo. Assalamualaikum, Pak. Bapak teh lagi di mana? Oh, Bapak udah makan? Oh, ya udah tuh, Pak. Nanti sekirain teh belum. Iya, Pak. Iya. Waalaikumsalam. Stop, Mas. Mbak mau nanya, Iya, Mas, nanya apa? Mbaknya pernah beli martabak pecenongan? Pernah beberapa kali. Kenapa, Mas? Emang itu bener ya? Bukanya jam 6 tapi antrinya dari jam 5. Malah jam 3 aja udah ada yang ngantri. Masa? Si itu nggak percaya? Percaya? Halo, assalamualaikum, Mi. Sehat? Syukur atuh kalau Mimi sehat mah. Pipih sama bapak juga sehat, Mi. Maaf, Mi. Pipih teh belum bisa ngirim uang. Ini juga pipih makan cuma pakai abon aja, Mi. Masya Allah, Mi. Masa makan cuma pakai abon aja dibilang mewah? Mi? Mimi? Halo? Halo? Masya Allah, Mi. Ah. Assalamualaikum, Pak Haji. Pak Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Pak Haji. Lagi di mana? Oh, di rumah Babe. Ya udah tuh saya ke sana lah, ya. Ya. Selamat datang di parkiran kami. Dia teman gua. Maaf, ucapan selamat datangnya saya cancel. Din. Kapan lo pulang? Kemarin. Bini lo gimana? Udahlah, kagak usah dibahas. Kalau kagak mau dibahas, berarti ada masalah. Ya iyalah, kalau gue bilang jangan dibahas, ya kagak usah dibahas. Maafin gua, tapi dari awal gua udah tahu kalau lo berdua kagak cocok. Parkiran lu makin rame aja. Gue boleh dah bantuin sama lu sini ya. Kagak. Gua cuma perlu satu asisten.